Lukurokni Shankra David Morasing of Hakenobo Lukurokni Chubachu Manani Hinino Tini Dilli Hakotoro Choba Tangmani O Choba Tangmani Jorawa Tini Lukurokni Beleno Chubachu Manmabai Botini Dilli Hakotorni Chobano Supungi Kapumani Tini O Dilli Hakotorni Chobano Supungi Kapumani Yakulo Kamiwo Shirokmani Tabuk Hainu Hai Bo Hai Tiprasha Hinjaknai Hai Keba O Chobano Chubanai Gohatini Lukurok bai Guwahati Tiprasha Hinjaknai rok bai Malai Beskangni Choba rokno tuye 18 tarik ni Salmarini September 18 tarik Salmarini Jorawano bo Guwahati ni Tiprasha Lukurok bai tini o Choba Dilli Hakotor ni Chobano Chubanai Obhai rok bai Phainai Beskangni o Choba rokno tuye Kok Salainani Bagai September 18 tarik ni Salmarini Jorawano o Guwahati Hastini Lukurok bai O Tiprasha Shankrak rokbai achugui kok salainai boba haike choba khainai o Tiprasha rokni mantai sokle rokno tuye tini obti rokno no koklam achoknai tini sawi khnarika David Morasing taika Shillongbo tongnai Tiprasha rokno bo tini 19 tarik Salmarini jorawo September 19 tarik Salmarini jorawo Shillongbo tongnai o Tiprasha rokno bo kokasar khai bini kokdugo isabo bai keringnani bagi Beskangni Choba rok boba haike khaine aba herok tuino tini jaga jaga thai thayo thangino tini bo Tiprasha Lukurok bai malai koklam salaino beskangni Choba no yasku skang jaknai kini sawi khnarika David Morasing taibo sai khnarika bo Shillongni Tifili phaimani yakulo Tripura hastini Tiprasha Lukurok bai bo haina tini kebu batini aba haike no Choba no tuye kebu batini Tiprasha yok sama aba herokno manani muchung jakmani Tiprasha bigra khangra hinjaknai tini nukhung chugya hinjaknai borokni bisingtino omahai muchung mani nukjakugo tini o Choba rokubo thangmani nukjakugo tini o Tiprasha nukhung chugya Lukurok baino tini kami kami amchai phai malai no tini ang tini o Choba rokno tuye norok bai achuk lainai koklam salainai Tripura hastiobo ang hai hini bo sawi khnarika jaga jaga ono bo thangai thai thai no bo thangai tini o Choba rokni kokto kothma rokno tuye bo achugui kok salainai hini sawi khnarika David Morasing taibo sai khnarika bo ahike no manya sakno o Choba no sayasku skangi thangjaknai boba haike Tiprasha rokni mantai sokle rokno tuye Choba khaijaknai obo Lukurok baino koklam salaiye tongko songtongnai Lukurokni bisingtino obo hai Choba khaikengke hamnai obo hai Choba khaike Tiprasha rok daktino yok sama salmanai kini koklam achoklaimani aba hai rokno chawui tini obo hai rokno tuye belai kha khamani kokthai kothma rokno sawi khnarika David Morasing taibo botini o Tripura hastibo kifilmani yakolono tini dakti Chobano layasku sapkangai rijaknai tini o kok rokno ti bahaino bo sawi khnarika bini Facebook page ni bisingtui nakarsano hai Facebook live ma fifika ang khanawo Guwahati o sogi nei hai beno kubuni samung tongo abone bagai 18 tariko Guwahati o sini je Tiprasha community tongnai rok norok bai kisa malai nei norni suggestions norok je tan subai rohor ka sari khani rohor ka norok ano oje movement khaitani o logai rekha ambagai phainai buskango tebo krak choba khailene ne bagai khailene ni je one shot mungo norni one shot mu te norni suggestions te norni guidance nago abone bagai norni suggestions naharna musungo norok zorarai makhanke norok jotor jodi zorarai makhanke norok ano please kindly ani oje mobile number kisa call khainai ang bai kok thaisa theni salainai ano norok guidance khaima khanke chanai ngai abon bagai 18 tariko Guwahati o sabni nogo sabni nukhungo ba sabni oro thumlai kisa kok salaiman kicha norok ano call khainai shahar ke chanai Guwahati ni je Tiprasha community tongnai sini okra sakra te students rok te aboni loge loge sini Shillong 19 tariko 19 September Shillong ang soginai Shillong soginai Meghalaya ni
Shillong ni jara aro tongnai rongsrungnai phorungnai samung tangai tongnai sini taxi drivers joto norok 19 tariko je kono ekta jagao Tiprasa community tongnai rok norok bai malai nai norni suggestions norok ni knowledge te norni one shok mong buskango boba hai movement no chung lead khainai boba hai movement no khaiga ke chanai abo norni dage mong nango te norni one shok mong te norni suggestions te norni je guidance abo belai ke important abo ni bagai 19 tariko norok salai gai nei ang bai malai ma khangke ano kisi sa norni important time roi nei norni suggestion ano share khaima ke belai ke hamnai abo ni bagai 19 tariko ang available ngai manai Shillong ke abo niya gulo amhai khen Tripura ki film niya gulo bo Tripura ni je kamini lukurok Tiprasa yok sana ni musung mani chaitok mungo chaitok lain ni bangi tiar norok jot to no call khaisa te noroni guidance nango mai ken jot Tripura ni kami yo je kamio rengna je kamio rengi ni suggestion ano rohor nai je kami ni lukurok yok sana ni chaitok mungo pal ke khorang tisna ni tiar non jot ni kamio no ang non suggestions nanai te o suggestion mutabek no solution no rest oje slogan no bai thango ke awone bagina norne jotto ni parawo no ang ke ground no sang tangai nei jang mani sang nai leni si jo hoga dekha jayega fiaba je khaima ni tabo Tiprasa ni dage mong ni bising tei lo awone bagina jeng mani tabo lukurong ni dage mong ni bising tei lukurong ni one shok mong tei lukurong ni je dage mani amono ta ground relativo sang bai thango ma khaili sine hisi tangai himalaya je yok na musungnai jara fugo tangai janai jara no lama teiman nge to tei khanir hoka fugo hathayo hasugo jara mai mase ya income kare rozgar kare tei tini ano rang khoksa khongni phone ya phari o chobano rag rekha jara ano lama truck driver khaite tei mai khopsa sari rohorka taxi driver khaite tei mai khopsa sari rohorka jara Hyderabad Bangalore samutang tei ano logere phaika boni suggestion nang man hat nai norni suggestion lokoni suggestion abo most important aboni bagai norni suggestion na hanamo sugo norni dage mo ani thani nango norni dage mo ni bising tei jeta jonadesh nai আদেশ তো বসকে পালন খাইনে জেল কে জেল কতক হামবাই